Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong ada gangguan suara. Kaulâ suara pun ta' nyaman sakalè. 8 hari kemarin di Pontianak, samè orèng Sampang jhughân sè ngonjhâng. Bahkan Sohibul Hajah 3 tahun yang lalu tapangghi bân kaulâ di Ketapang. Kaulâ ceramah di Masjid Sungai Cina di Ketapang, Kalimantan Barat. Bâri' ka'dinto kaulâ bâllung arè adina pesantren, adina lembaga pendidikan, kaulâ èonjhâng sareng Kerajaan Al-Gadri di Kubu Raya. Terros ka Bengkayang, terakhir kemarin Singkawang dan Sanggau. Marè ka'dinto langsung Banyuwangi, pas terros ka ka'dinto. 12 hari saya tinggalkan pesantren. 12 hari saya tinggalkan lembaga pendidikan è Bendebesa. Sè palèng nèser kaulâ adina ma' nyaèna 12 hari. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja dia tanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Coba saya ulangi lagi. Ghulâ minta aèng panas ollè ghi. Coba tuan rumah, malè pendhenan ghulâ suara. Aèng panas. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Ghustè Allah." Di televisi nèka ampon bânnya' polè pengumuman Covid nèka. Bahkan 20 hari yang lalu ada 20 kiai yang dipanggil langsung oleh Kemenkumham, Saudara Mahfud MD. Salah satunya kaulâ sè èonjhâng. Dia menyampaikan bahwa Indonesia dalam kondisi susah saat ini, Kiai. Ghulâ ngoca', "Susah apa?" Grafik Covid Corona semakin meningkat, Kiai. "Sè kasossa napa, Pak Mahfud?" saya bilang. Penyakitnya semakin banyak, gitu loh. Sementara orang yang tidak percaya Covid nèka jhughân semakin meningkat. Dhâddhi penyakit jân bânnya', sè ta' parcajâ jân bânnya'. Ghânèka masalah, Kiai. Ada banyak anggaran, du'uman, masker, tapè ta' èangghuy bân orèng, Kiai. Ghulâ nyambi masker. Coma kan sampèyan ta' ngangghuy, ghi' sabâ' bân ghulâ. Ngadu kebal satèya berarti. Lalu kemudian yang kedua dia tanya, "Lalu maksudnya Kiai ini dikumpulkan apa? Mohon saran, Kiai." Ya, kalau mohon saran, ghulâ pas ngoca', selama Indonesia lebih percaya medis atau dokter, dan Indonesia mengabaikan doa, yakinan ka kacerdasanna dhibi', ta' patè yakin ka istighosah, nonsen, Pak. Indonesia pasti akan banyak virus di Indonesia. Lalu caranya bagaimana? Ya, buka pengajian maulid itu. Kibarkan sholawat di seluruh penjuru Indonesia. Saya yakin Allah akan turun tangan untuk menghabiskan virus di Indonesia. Alhamdulillah, ghulâ usul nga' nèka mulai buka polè pangajiân. Lalu dia tanya, "Jaminannya apa, Kiai? Sampèyan kok yakin kalau pangajiân Maulid itu dibuka, Covid pas tadâ'?" Ghulâ ngoca', dhâbuna Allah è Qur'an, "Ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan pernah menurunkan azab. Allah tidak akan pernah menurunkan bencana, termasuk Covid ini, selama anta fihim, kamu Muhammad selalu ada di tengah-tengah mereka. Ghulâ nèng-kènèng tafsir ghânèka, apa maksudnya anta bâ'na Muhammad, fihim, di dalamnya mereka? Ada dua tafsir. Selama orang Islam konsisten terhadap ajaran agama Rasul, seken ka ajaranna Ghustè Kanjeng Nabi, dan sebagai bentuk mahabbah kecintaannya, segghut maca sholawat, hol èbâcaè sholawat, perkawinan èbâcaè sholawat, akikoh èbâcaè sholawat, maka Allah akan mencabut azab di negara itu. Kenapa? Karena syafaat Rasulullah yang akan melindungi kita semua. Moga-moga pasalamet sadhâjâ. Sè serret rejhekkè dhâri paghâmpang. Sè sakè' moga-moga èpabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah moga-moga dâpa' polè. Amin ya robbal. Cuma ada aturannya pengajian. Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha. Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, tolong perhatikan, sè è bâbâ cè' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, è bâbâ jhughân acarèta, faqad lagha. Sia-sia, pas pangajiân. Rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Maka apa kata Nabi? "Ansitu wasma'u." Ansit, tenang, anteng, mendengar. Èkèr-pèkkèr dhâbuna kèyaèna dhâggi'. Sekiranya merasa banyak dosa, nè kadhâng-kadhâng nyapcap aèng mata aghili, segera istighfar ka Ghustè Allah. Arè mon kana anteng, tenang, ngèdingngaghi. Coma bâdâ kèya sè bahaya rèya, anteng, tenang, ngèddhâ. Arè bâk berrâ' rè. Iyâ, aghili kèya dhâggi' rè, Pak. Nyapcap kèya. Jahil-jahil mereka. Sanggup ta' tengngèddhâ ghi? Arè kok ngabâs bu-ibu rè la sè aghellâ' lèsanna malolo, matana maddem la. Berarti la para' hidup di dua alam. Tapi moga-moga ghi' parèngna fresh marèna ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bi dzikri hadir malam ini Kiai Haji Muhammad Abbas Damanhuri, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadir malam ini Kiai Haji Su'aib Zainuddin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor jhughân Kiai Haji Baidawi, Kiai Haji Abdurrahman, samadhâjâna Sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong tanpa mengurangi ta'zim kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Segenap jajaran pemerintah setempat yang saya hormati, Bapak Kalèbun, Bapak Kepala Desa beserta perangkatèpon, Jam'iyah Hadrah yang saya banggakan, tidak lupa Sohibul Hajah, Pak sèra? Matruji. Bapak Muhammad Ruji. Nèka sobung caret nè. Iyâ, tadâ', yâ, èlik-bâlik la, dâ' sakalè. Bapak Muhammad Ruji beserta keluarga yang tentu malam ini cukup berbahagia. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa menyapa masyarakat Telogosari, èngghi. Oh, Telaga. Tadâ' sarina. Masyarakat Telaga, Kecamatan Banyuates, Kabupaten Sampang. Yang kalau saya ingat, ini merupakan kali pertama penampilan Kè Malik neng Dhisa Telaga rèya. Sapanjang kaulâ enga', ghulâ buru paju mangkèn ka ka'dinto. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong neng è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Para hadir, kemasan acaranya ada dua maksudul a'zam. Pertama, dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi. Turut serta memuliakan, turut serta mengagungkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dalam rangka 1000 hari wafatnya almarhum Maksum bin Hadis dan haul wafatnya almarhumah, almarhum Asman bin Sidin. Mudah-mudahan dua maksudul a'zam nèka akan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, berbicara persoalan kehidupan. Ghulâ ta' napa mancing èngghi. Adanya kegiatan 1000 hari, adanya kegiatan haul, anèka merupakan tazkirah, peringatan ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, bahwa sebenarnya kehidupan ini tidak akan selamanya, tidak ada yang abadi. Ruh yang kita pakai hari ini, nyabâ ghânèka, bukan hak milik, tapi hak pakai. Ngaghâli, èngghi? Empèyan mangkèn anyabâ, empèyan mangkèn akalbu' ghânèka. Ghânèka erroh milik Allah. Empèyan punya hak pakai. La nyamana empèyan andi' hak pakai, ada batas pemakaian itu. Ta' selamanya bhâkal bâdâ neng è empèyan erroh ghânèka. Suatu saat erroh akan kembali kepada yang punya, Allah Subhanahu. Lalu apa yang kita sombongkan? Jhâ' ghulâ bân empèyan ta' saterrossa odi'. La makè bânnya' dhunnyana empèyan, matè pagghun. La empèyan pon pabânnya' tabung ka bank pèssèna. Ghânèka dhâggi' dhâddhi tirkah, paninggalan. Iyâ mon anan, endâ' atahlillaghi. Mangkana para rabu sadhâjâ, ayo tè-ngatè odi'. Pangkat jabatan yang kita miliki tidak selamanya. Harta kekayaan yang kita miliki tidak selamanya. Jenderal matè, Pak. Presiden Soeharto, 33 tahun menjabat presiden. Terkaya se-Indonesia, keluarga Cendana. Sedunia, peringkat keempat Pak Harto. Jhâ' 33 taon biya dhâddhi presiden. Jhâ' saperiode bilâ soghi. Ghulâ onjhângan ka Kalimantan Timur, Balikpapan, lanjut ke Samarinda. Di tengah perjalanan saya tanya, "Ini apa?" "Ini namanya Bukit Soeharto, Kiai." Bukit Soeharto. "Arapa dinna' ma' ta' bisa anu?" "Ini kayaknya banyak tambang emas, Kiai." Bayangkan, jhâ' emmas sagram jiyâ bârâmpa. Pak Harto andi' sabukit nga' rowa. La ta' osa pèkkèr pokok. Ruwet mon mèkkèr ghânèka. Pak Harto nèka palèng soghi, jenderal polè. Tapè è nalèkana Pak Harto para' matèya, Pak, dia mengalami sakit. Ta' ghung-tangghung ana'na nebbhâs dokter, 50 dokter spesialis ètebbhâs bân nèka, bân keluarga Cendana nèka. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' bâs-tebbhâsan dokter spesialis. Ana' kaulâ sakè'. Namanya Muhammad Syauqi Madani, omor 4 taon. Ngakan modâl, terros ta' bisa. Èghibâ ka dokter spesialis. Èpanganga ghun pèra' bân dokter. Coba èsenter, Pak. Radang tenggorokan, Yai. Jangan banyak makan chicken, coklat apa. Hentikan dulu. Sanganga'an ghâllu. Ghulâ tanya, "Berapa, Pak?" "100.000, Kiai." Sanganga'an ghâllu. Ghu, ma' cè' larang 100.000. Mangkana Pak Harto siang malem pas ètebbhâs 50 dokter spesialis. Spesialis jantung, spesialis penyakit dalam, spesialis saraf, spesialis kulit, èkabellin bhâdhân Pak Harto rèya di Rumah Sakit Pertamina. Jantungnya èkabelli, Pak, èrekam. Santa' ghâllu tekanan jantung èkènè'è. Kènè' ghâllu, èoper polè, èrajâ'in polè. La èper-oper dâ' iyâ, matè Pak Harto. Arèya jenderal matè, Pak. Apa polè ghun pèra' hansip rèya? Presiden matè, Pak. Apa polè ghun pèra' menteri, gubernur, bâri' bupati Situbondo matè, dikabarkan Covid juga. Sè entar kadhi bupati rèya satèya. Jhâ' iyâ na' tadâ' sè maskeran. Apa kèng la bâji' Covid kan? Menteri ècapo' kabbhi. Ma' dhâggi' nèka Presiden Donald Trump ècapo' Covid. Mon abhânta'a masalah kesehatan, Pak. Dhusa' presiden biyân, menunya laèn. Sè ngassè pèrèng laèn. Èsemprot ro ghedhung bân arè. Jhâ' ècapo' rèya, Pak. Sampèyan ta' èpot-semprot bân arè, jhâ' nang-tennang rèya. Para hadir, para rabu, Pak Harto matè, Pak. Jenderal matè. Sè palèng soghi matè. Napa polè kaulâ bân sampèyan kabbhi? Èngghi napa bhunten? "Kullu nafsin dza'iqatul maut." Bahwa setiap jiwa akan mencicipi kematian. Seluruh makhluk yang bernafas akan mencicipi kematian. "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Bahwa segala sesuatu akan mengalami kebinasaan, hancur, illa wajhah, kecuali Allah. Ghulâ bân sampèyan nèka ghun pèra' adhânte', Pak. Bânnè kebbal dâri matè enten. Ta' osa tako' ka virus. Sè mamatè ghulâ bân sampèyan, Allah. Coba ghulâ tanya ka sampèyan, sebelum bâdâ virus corona, bânnya' rèng matè napa bhunten? Kan jhâ' la bânnya' molaè sabbhân. Artinya apa? Kematian itu bukan hanya karena virus, tapi kematian itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Dalam agama dikenal dengan ajal. Ajal itu batas kontrak hidup. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iyâ, mon la bâtes matè, iyâ matè la. Mangkana, ta' osa tako' matè, ta' osa nyarè matè, tapi persiapkan kematian agar ketika kembali kepada Allah akan mendapatkan maghfirah Allah. Ghânèka sè penting. Sala matè, wah, dâri sapora adusa sareng Allah. Carana dâ' remma, Kèyaè? Sèttong, mon abâ' terro bhâghussa, parajâ sokkorra ka Allah. Ma' ta' asokkora, jhâ' ghulâ bân sampèyan èpadhâddhi manossa. Kan la ontong dhâddhi manossa. Sampèyan manossa, kan? Ah, ma' dâ' sè nyaot. Ma' sossa kok, teppa' kabhâr ya, dâ'. Ghulâ bân sampèyan manossa, kan? Katakan, "Iya, Kiai, kami manusia. Alhamdulillah." Kenapa? Sampèyan makhluk yang terbaik. Allah sè adhâbu è Qur'an, "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia Palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Alhamdulillah. Kan kaulâ bân sampèyan dhâddhi manossa, alhamdulillah. Mesthè sampèyan bân marè asolat, asojud, angka' tanang, "Ya Rabb, terima kasih ya Allah, abdhi dhâlem ta' èpadhâddhi rang-ghârângan sareng ajunan." Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng, ta' èpadhâddhi mothak, ta' èpadhâddhi kaddhâl. Alhamdulillah. Coba kèra-kèra. Napa bhâghussa manossa? Elastisitas tubuhnya. Mon embi', sapè, arangka' malolo. Tapè mon manossa, elastis. Asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Bhender? Coba saya tanya, bâdâ embi' asèla? Jhâ' sampèyan mè' nganalè sapè, jur-ngonjhur pako'-roko'an. Nggak ada. Manusia elastis. Yang kedua apa? Kemuliaan manusia, dia punya otak kecerdasan. Sehingga Allah kemudian mempercayakan yang menjadi khalifatullah fil ard manusia. Èsoro ator ka manusia dhunnya, ya. Ta' èbâghi ka jhârân, ta' èbâghi ka macan, ta' èbâghi ka sè laèn. Manusia yang diberi kepercayaan, atur, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Siapa yang diberi kepercayaan? Manusia, karena dia punya otak. Jhârân ngoso', Pak. Ma' èbâghi ka manusia ra. Jhâ' manusia dari sisi kecepatan dan kekuatan, demi Allah jhâu ka engko' dân jhârân. Jhârân ta' paham kalau manusia itu punya kecerdasan. Ècapo' kecerdasan otakka manossa. Manossa mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Manusia mampu merangkai mesin mobil yang kecepatan dan kekuatannya diukur dengan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada. Durus-durus dâri Bândâbâs sabângko' nyambi Pajero, full tank. Jhâ' dâ' ngangsor rèya dâpa' ka dâ' enna' nyowates rè. Coba adu bân jhârân, durus-durus. Dâpa' Pasuruan, nongngep jhârân dulu. Ya Allah, ma' bâdâ sè santa'an bân ko' satèya rè. Otak manusia jangan dilawan. Burung juga sombong. Ma' èbâghi ka manossa yang menjadi khalifatullah fil ard, padahal manusia tidak bisa terbang. Dia lupa kalau manusia punya kecerdasan. Habibie dari Parepare, mantan Presiden Republik Indonesia, selama hayatnya dia mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Cerdas Habibie, ma' kènè'-kènè' cèthagghâ ro. Bisa ghâbây pesawat. Ta' tanto sè rajâ rè bisa ghâbây pesawat cèthagghâ. Dhâng-kadhâng kok bisa ghuring kerupuk, ghâbây napa teppong. Tergantung kecerdasan. Pak Habibie bisa ghâbây pesawat, dijual ke Korea, ke Jerman, ke Belanda, bahkan ada yang dibeli oleh Amerika. Orèng Sampang sè entar ka Mekka ro, entar ka Juanda, 24 bis, 26 bis, èonyot sèttong pesawat ro. Rajâ pesawat. Bâdâ sè essèna 400. Ada Saudi Airlines, Garuda Airways, ghuru essèna 800. Per orèng ollè nyambi bhârâng berrâ'ân 35 kilo. Kalè 800. Berapa ton pesawat itu? Take off dari Surabaya, ngedurus terbang ka attas. Dâpa' ka attas tageppok bân mano'. Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya. Iyâ, amba' pesawat jiyâ. Mon ta' tompes bân bâng-kalèmbângnga mano' jiyâ sè ngoca' engko'. Manusia punya kecerdasan. Mangkana mon orèng èberri' otak, mon orèng èberri' kecerdasan, èberri' bhâdhân, syukuri kepada Allah Subhanahu. Otak jiyâ kèbâ nyembhâ ka Pangèran sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah. Otakmu itu pemberian Allah. Mon mellè bârâmpa otak jiyâ? Coba kèra-kèra. Empèyan mellè memory card HP Samsung yang ratusan giga itu, berapa ratus ribu? Itu kalau dibawa merekam data, paket data, a-download malolo empèyan, dhâggi' overload. Ghânèka bhâkal full, ta' mampu menampung data polè. Akhirnya lemot HP-na empèyan. Lemot, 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 Matè, cekka'. Empèyan èberri' otek bân Allah berapa giga? Molaè ghi' kènè' sampè' seppo empèyan. Èangghuy arekkam rè la. Sè masalah bâlânjhâ, masalah binè, masalah tegghâl, masalah lako, dan seluruh persoalan èrekkam dengan data otak ghânèka, jhâ' ta' pernah overload nèka empèyan. Ghâghâ otek, bârâmpa mon mellè ka Allah. Mangkana dâ' remma, sebagai bentuk syukur, kèbâ sojud, solat ka Ghustè Allah. Ngaghâli, Bu, ghi? Èberri' mata empèyan, bârâmpa mon mellè? Maè kala' tep-kètebbhân malolo molè ghellâ'. Mata jârèya. Kanca ghulâ kemarin pakai Harley Davidson. Sakanca'an nèka rombongan pas labu. Kena serpihan pecahan kaca. Pecah kornea matanya. Sampai mangkèn ta' ngennalè. Sekali rusak mata itu, nggak ada yang jual mata. Sampai saat ini, tidak ada dokter yang mampu menciptakan kurnia mata. Sekali diberi Allah, jaga, jangan sampai rusak. Ghânèka eppa'na soghi, Pak. Sampai alènglèng ke 17 negara, entar ka marsakè'-marsakè', nyarè mata sè cocok ka ana'. Tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata sampè' satèya. Ada kornea mata, tapi itu donor. Matana orèng sè matè kecelakaan dan dia ridho didonorkan, bâdâ è marsakè' rèya. La bâdâ sè sèpa', Pak, bâdâ sè teppa' ka ana'na. Cocok, di mana? Singapura. Tapè è nalèkana èpasanga, embu'na rèng-cerrèngan ta' endâ'. Ampon, Pak Dokter, jhâ' pasang, ghânèka matana sèra, panga' nèka. Embu'na rè. Ampon, Pak Dokter, ghulâ tako' sè andi' mata nèka ta' ridha ka ana' kaulâ. Dâremma paghi' pas neng akhèrat. Mon pas sè andi' mata ghânèka nganalè ana' ghulâ, pas èduding ana' ghulâ. Duh, ma' tang mata èangghuy bân-bân bhâi, ko'. Pas salèng colek neng akhèrat jiyâ paghi'. Dia ndak mau, tapè eppa'na pas nangis ka kaulâ, "Kiai, andai saja ada orang yang ridho, rela mendonorkan matanya, Kiai, untuk anak saya. Demi Allah, Kiai, satu kornea mata akan saya tebus 10 miliar, Kiai." Larang ta' larang mata? Larang ta' larang ciptana Allah? Mè' ajhuwâlâ matana sampèyan. Pong bâdâ peluang. Enjâ' mè' ghâbândhâ'na men bhâko apa ton dâteng, jiyâ. Sèttong mata, ya, 10 miliar. Mon duwâ' mata, kan 20 miliar. Sampèyan ghâbây compo' 3 miliar, mapan pon, Pak. Mellè mobil sampèyan, sedan, Alphard pon, palèng coma 1 miliar 200, jiyâ. Ghâbây kolam renang, paving compo'na sampèyan pon, stainless paghâr pamapan, palèng ngabi' 4 miliar sampèyan. Palèng ngetop ngabi' 7 miliar sampèyan. La andi' mobil, andi' bengko, andi' kolam renang, gila. Karè ko'-roko'an, bengko. Kèng matana obâ kalèker sampèyan, wah. Ya, mon èjuwâl kabbhi mata, jiyâ. Mangkana mon èberri' mata, parajâ sokkorra ka Allah. Lalu bentuk syukur kita apa? Muhasabah bin nafsi. Pong ghi' odi' torè kèr-mèkkèr mangkèn. Selama 24 jam, saarè samalem rèya, porsi mata kita ngajhi Al-Qur'an sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Jujur. Bâdâ 9 jam sampèyan ngajhi Qur'an bân arè. Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Ya, mon ta' dâpa' 9 jam, 4 jam lah bân arè. Tadâ', ghi? Èngghi bâgâdâ emma mata rè, Pak. Padahal dhâbuna Allah è Qur'an, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Demi Allah, seluruh nikmat yang Aku berikan padamu manusia, kelak akan Aku pertanyakan matamu itu. Èghibâ ka pasar berapa jam? Èghibâ ka tegghâl berapa jam? Èghibâ tèdung berapa jam? Èghibâ a-Google mata jiyâ berapa jam? Lalu sampai pada pertanyaan, èghibâ ngajhi Qur'an berapa jam matana bâ'na bân arè? Lalu jawaban apa yang akan kita berikan kepada Allah? Iyâ, satèya ghi' tennang. Paghi'. Jhâ' abâ' ngajhi Qur'an satengnga jam nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', katondu. Tapè mon ngabâs, bu'-èbu' mandi è songay. Kè'-lakè' 4 jam pako' roko'an. Apolè wah bâdâ sè raddhin mandi, ya Allah. Sip, rè, sip, sip. Can malaèkat cola ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Korang bâdâ sokkor. Ghi napa bhunten? Èberri' colo', ya, lesan. Komposisinya ada bibir, ada lidah, ada gigi. Bârâmpa mon mellè bibir jiyâ ka Pangèran? Nè'-binè', coba la tanya ka sè lakè'. Dhâggi' malem, "Kak, kenapa dulu kau persunting aku, Kak? Kenapa dulu kamu kau kawini aku, Kak? Jujur loh ya, kamu seneng apanya sih sama aku?" Apa can sè lakè'? "Bibirmu, Dik, bibirmu itu." La jhonjhong-ngojhonjhong sè binè' ka sè lakè'. Bibir jârèya keindahan. Kè'-lakè' rè èberri' bibir, pas ta' sokkora. Mon empèyan pas lahir tadâ' bibir, Pak. Aroko' dâri ka'emma empèyan. Jadi walaupun kecil, manfaatnya besar. Mangkana sokkorè ka Allah. Sakalè ma' ghi' tadâ' bibir empèyan. Jhâ' empèyan dhengngir bhâi la ta' lebur. Dhengngir kan bâdâ bibir kèng sèbâ'. La ta' lebur, sombing saja la ta' lebur. Apa polè pas tadâ' bibir? Makanya bersyukurlah kita diberi bibir oleh Allah. Èberri' jhilâ, lidah. Empèyan onèng ka rassa kan polana jhilâ. Empèyan onèng ka bakso, kan karena lidah. Empèyan onèng ka soto, empèyan onèng ka rawon, empèyan onèng ka mi goreng, kan karena lidah. Coba, Bu, Ibu, Pak, Bapak, mellè bakso, jhâ' sabâ' ka jhilâ. Coba. Emmèna sabâ' è dâina. Kèra-kèra bâdâ rassa apa enjâ', jiyâ? Berri' bhâbâng bun-embun, jiyâ. Saosèn pakè èr-lè'èr ka bâbâ, jiyâ. Berri' kecap, jiyâ, ngen-lengngenna kabbhi, jiyâ. Sambel pas sabâ' è montengnga. Kowaèn, pas dâri attas. Kèra-kèra bentuk bakso napa enten? Yang tahu rasa hanya lidah. Patè'èn lampu la, papadhâm lampu la. Tes uji coba kecerdasan lidah. Makè teng-petteng, "Ya', Ka', ènom, Ka', ko' andi' minuman." "Apa, Ji?" "Ènom la." Ta' bisa dibohongi. Ghânnyèddhing ka jhilâ, jhilâ tao ka rassa. Ghânnyèddhing makè teng-petteng, "Ya Allah, kopi rè, Lè'." Ètemmo makè teng-petteng. "Ya' polè, huh, Sprite rè, Lè'." Ya' polè, huh, korang ajhâr. Nya' gas bâgi ka engko' na'-kana'. Makè teng-petteng rowa ètemmo bân jhilâ. Ya' kakan, ya Allah, jhâghung rè, Lè'. Ya' polè, huh, kacang rè. Ya' polè, huh, korang ajhâr. Tè nembi' ècamporraghi na'-kana'. Mon ghi' mondhuk ro-ngaro. Arapa paè' rowa ètemmo bân jhilâ. Lalu bagaimana caranya, Kiai? Mangkana mon èberri' lèsan, jhâ' aghâbây afitna orèng malolo. Mon èberri' lèsan, jhâ' abhânta jhubâ'na orèng malolo, jhâ' aghâbây aghibah. Kenapa? Mulutmu kelak ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Sè bhâghus dâ' remma, iyâ pabânnya' maca sholawat, ta? Pabânnya' zikir, ta, ka Ghustè Allah, di samping abâ' kabbhi ada manfaatnya. Ghi napa bhunten? Terutama bu-ibu, mon terro andi' ana' empèyan misalla, terro andi' ana' sè alim, istiqomah ibadah, mon ngemban ana' pabânnya' maca sholawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Dâ' iyâ rowa on-laon. Sambi sot-kosot dâdâna. Na', ter dâpa' ka Mekka bâ'na. Nyapcap aèng mata ibu. Sambi bâs-abâs ana'. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Deras mengalir, ta' nèng tamba aèng mata ibu. Èrekkep ana', "Na', kop-cokop ibu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo ibu, Na', sè ta' dâpa' Mekka, Na'." Pas alonca' eppa'na, "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè embun, "Sapa sè bânta bân bâ'na?" "Ya, ko' abânta bân ana'." Pas èduding eppa'na, "Mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'." "Arapa, Lè'?" "Rajâ otang bân ghi'." Pas nangès kèya eppa'na. Èghellu' ana' ghellâ'. Ya Rabbi Rabbana, ya Rabbana. Pas èciom ana'na, "Betul, Na', kata ibumu, Na'. Ko' cè' ta' dâpa' ka Mekkah." Pas nangès kèya, Pa'. Ko' palèng jhâu kan Suramadu rèya bârina. Toron dâri Suramadu, pas èsemprot Covid, ko' molè polè, Na'. Ta' dâpa' ka Juanda kana ko'. Ma' ngennes odi'. Bânnya' maca jhâ' anyanyi. Lagu-lagu yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Kan mon lahir soro adanin, ini anjuran Rasulullah. Kenapa? Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali adalah kebesaran nama-nama Allah. Molè mon binèna ngalahèrraghina, Pa'. Walaupun Anda kerja di Timika, ada kerja di Malaysia, ada kerja di Kalimantan, cuti, tinggalkan pekerjaan, tunggu anak kelahirannya, karena itu adalah penentu keimanan dan keislaman anak tatkala lahir. Molè, sala anak lahir ghellu', Pa', dan katakan di telinga kanan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kalimat takbir kita dengarkan kepada anak. Kenapa? Agar yang masuk pertama kali adalah kebesaran nama-nama Allah. Dâ' iyâ, Na'. Tuhanmu Allah, Na'. Dâ' iyâ, Pa', sala lahir, ro, kayak gini. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na rè, Na', Allah Pangèranna. Ebhu'na bâ'na, Na', Allah Pangèranna. Tatangghâna, Na', talaghâ rè, Na', Allah Pangèranna kabbhi, Na'. Lang-ulang Allah jiyâ. Kenapa? Agar memori anak terekam nilai Allah dan Allah. Ngaghâli? Iyâ, mon dinna' ta' ngoca' Pa', misalla bâkottaran, Na'. Mè' ngoca', "Papamu, Na', papamu." Si, mè' alako ka Malaysia. "Papimu, Na', papimu." Padâ jiyâ. Papa, papi padâ. Kor jhâ' bâlik, "Pipamu, Na', pipamu." Berarti empèyan tarètan paralon, berarti mon jhâ'. Dâ' iyâ. Jhâ' anyanyi lagu-lagu yang kurang baik, yang kurang mendidik, jangan didendangkan di depan anak. Pas ètegghu' ana', "Haredang, haredang, haredang." Pas alonca' eppa', "Panas, panas, panas." Para' rè. Ella ra, mon lagu-lagu nga' jiyâ jhâ' angghuy ka ana'. Mon ka ana' rè pabânnya' zikir, tegghu' ana', "Subhanallah." Gitu loh. "Walhamdulillah, wala ilaha illallah." Abhâreng kabbhi keluarga, Pa', embana, embu'en, Pa'. Allah, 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 ya Allah. Pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Dâ' iyâ. Ta' onèng kaulâ, Kè. Jhâ' kaulâ ta' pernah mondhuk, Kè. Maca sholawat, zikir, ta' onèng. Iyâ, silahkan lagu-lagu Indonesia, lagu-lagu Madura, yang penting mendidik, gitu loh. Mengenalkan keluarga Allah, tegghu' ana', Abdullah. Nama ayahnya, Aminah, ibundanya. Ta' arapa. Makenal keluargana Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Parang-arang dhibi', Sutrisno, pèkowa. Can tatangghâna ambu, Bu, ambu, Bu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân jâ. Lagu laèn bhâi mon ta' tao la. Mangkana dâ' remma cara. Ayo kenalkan anak-anak kita kepada ajaran-ajaran agama Allah. Alasannya apa? Setelah kematian ada kehidupan lagi. "Inna nahnu nuhyil mauta." Sesungguhnya Aku, kata Allah, Engko' rèya maodi' polè ka orèng-orèng sè matè rèya. Bânnè pas matè terros. La jhâ' sakènga setelah matè tadâ' pertanggungjawaban, tidak ada urusan, iyâ ta' osa ngaholèn nga' rèya, Pa'. Iyâ ta' osa nyèbu, iyâ ta' osa nyatos. Arapa? Mon jhâ' padâ tadâ' urusan. Napa bâdâ makhluk mon matè ta' èurus kèya? Iyâ, bânnya' kèya, can ko' ghellâ' ro. Rèng-ghârângan. Aro tadâ' urusan, ro. Embi' tadâ' urusan. Sapè tadâ' urusan. Mangkana sampèyan ta' osa ngajhâk embi' Jum'atan, ta' osa. Ngajhâk sapè sampèyan polana ta' apa, sapè tapok sapè bân sampèyan. Adâ', syarè'at rèya ghun pèra' ka manossa bân jin. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Saya ciptakan jin dan manusia semata-mata agar menyembah kepada Allah. Yang kena syariat itu manusia. Sè kena atoran manossa. Mangkana mon embi' ngakan dun sabrâng, mon embi' ngakan dun jhâghung orèng, tadâ' polisi sè nangkep embi'. Karna embi' cè' ta' kena hukum. Pas embi' misal, pas ngakan jhuko', ngakan ghângan sè bâdâ è pasar ro, tadâ' polisi nangkep. Arapa? Iyâ, sè cè' tadâ' hukum mon embi'. Kèng mon sè andi' embi', èsarè jiyâ bân polisi, sapa sè andi' embi' rè? Orèng sè andi' hukum. Mangkana tamparèn mon andi' embi'. Bâdâ ajâm atamanco' è masjid, palèng iyâ ghugu korang ajhâr ajâm, bâ'na ta' andi' atoran ajâm rèya. Palèng ko' adâ' iyâ, sempat bân orèng. Aghellâ'ân orèng, jhâ' ajâm ta' andi' atoran. Tapè mon sè andi' ajâm, atamanco' è masjid. Itu penistaan agama. Mon pas orèng atamanco' neng paimaman, masalah rè, Pa'. Arapa? Karna orèng sè andi' atoran. Ghi napa bhunten, Pa', ghi? Mon ajâm ta' andi' atoran. Mangkana para rabu sadhâjâ, mon abâ' rè terro molja, dâ' remma odi', ikut aturan-aturan agama Allah. Lakè ka binè pamapan, binè ka lakè pamapan, manto ka mattowa pamapan. Dhâng-kadhâng manto rè dhâng-kadhâng sopan mon teppa'na lamaran malolo. Oh, mon ghi' lamaran, masyaallah. Songko' la mapan lo ghi' èsetrika dhâng-kadhâng. Tèghâ nga' cocco'na parao masih nèng adâ'. Èsoro ngakan, mon ghi' lamaran, ya Allah, hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi'. Jothèk-jothèk ghâris. Sakonè' pangakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, Na', ma' sakonè' pangakanna, Na'." Apa can manto? Ta' langkong, kebiasaan ka'dinto. Ya. Can tatangghâna, colo'na carpak malolo orèng rè. Action. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Bâdâ tè, bâdâ kopi, ada Krating Daeng, larutan cap kaki tiga, minuman-minuman yang menyegarkan disuguhkan semuanya oleh mertua. Sè ta' èènom rèya bân manto. Ènom, Cong. Apasa, Na', ta? Bhunten, kan. Ya, mon ta' apasa ènom, Na', nèser embu'na wango'-congo'an è labâng. Hanya menuangkan air Aqua sedikit. Sakonè', kok. Enga' Aqua. Tegghu', pas bân manto. Du'a èparanyèng. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Si. Ngènom aèng, ro. A'udzubillah. Can tatangghâna sèpa' andi' manto mon sè dhâbân hebat. Wah, jhâ' ko' pa' ngènom aèng, la a'udzubillah. Ajâriyâ mon bherri' nasè' dhâggi', atahlil mantona bâ' ajâriyâ. Oh, bânnya' ghâjâna. Iyâ, ghi' lamaran. Coba jhâjhâl tèngghu. Tatkala perkawinan berlangsung, anak sudah mereka dapatkan, 5 taon, 7 taon, 8 taon lah, abâs. Bâ' pagghun manto jiyâ mon ngakan tello ghârighi', abâs. Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lèma ghârighi' pakarodhu', Pa'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sarnyet tang manto ka budi rè. Para' ta' mèlo tambâ'ân mattowa rè." Iyâ, mon ghi' lamaran ngènom aèng, a'udzubillah. Coba ollè 7 taon, bâ' pagghunna mon ngènom, a'udzubillah. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Kèdingngaghi manto rèya. Orèng mon la akabin, posisi eppa'na tello'an la. Sapa'an orèng towana? Pertama, "Manilladzi waladak?" Orang yang melahirkan kamu itu adalah kedua orang tua kamu. Hormat dia. Selama tidak maksiat kepada Allah, lakukan perintahnya. Jhâ' alabânan ka rèng towa, karna tadâ' orèng sè molja dalam sejarah kehidupan dia, orèng sè alabân menantang rèng towa. Pagendhengngè rèng towana. Dinah makè ana'na la dhâddhi pejabat, ana'na la dhâddhi kèyaè, tetep harus ta'zim kepada orang tua. Kenapa? Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridho Allah karena ridhonya kedua orang tua. Murka Allah karena murkanya kedua orang tua. Enga' jhâ' labân jiyâ, rèng towana jiyâ. Bayangkan, Pak, orèng towa rèng ngalahèrraghi. Abâ' ghi' ta' ghâgghâr ka dhunnya, jhât la masarebbhek ka rèng towa rèya. 9 bulân bâ'na dalam kandungan. Wahnan ala wahnin, paya orèng hamil rèya. Allah sè adhâbu neng è Qur'an. Tadâ' kacape'an bân kapaya'an enga' kahamilan rèya. 9 bulân, pahèlabâna jiyâ. Pada saat akan melahirkan, nyabâ taron. Bayangkan, bayi itu paling kecil 2 kilo 6 on. Paling kènè' standar kedokteran. Rajâ. 2 kilo rè rajâ'ân bân ghellas rèya. Bayi. Kan taghâr mandellik embu' ngalahèrraghi. Jhâ' dineppa' tadâ' sè rajâ nga' ghellas rèya. Ah, saporana mè' bâdâ sè rajâ'ân saporana. Bâdâ sè ghu'-neggu' sarong, Pak, ngabâs rèya bhâi. Ma' taghâr enga' sè matè, sampai ada bonus, Ibu. "Man mata tulqan mata syahida." Kalau ada orang yang mati karena melahirkan ibu, syahid di hadapan Allah, swarga lah. Kenapa? Perjuangan yang luar biasa. Eppa', boh, bângal aotang, Pak. Mon teppa'na ana' èlahèrraghina demi keselamatan seorang bayi. Bhender napa bhunten? Mangkana jhâ' alabân mon ka rèng towa. Sè nomer 2, sapa? Manilladzi 'allamak? Ghuruna bâ'na jârèya. Ngajhi ka sapa bâ'na? Sampè' bâ'na tao maca Fatihah, bâ'na tao asholat sebagai syarat kebahagiaan kamu hidup dunia akhirat. Jhâ' labân mon ghuru. Makè la ghuruna ghu ma' ngajhâri Qur'an, jhâ' labân. Kenapa? Ruwet ghuru rèya. Ghulâ makè nga' nèka kèyaè, Pak. Ghulâ ta' majâgâ pesantren dhibi', emba sè majâgâ. Sèdhâ emba almarhum dilanjut oleh Abah. Dia mendirikan lembaga pendidikan dari Diniyah Raudhatul Athfal. Dia mendirikan ibtidai, sanawiyah, sampai aliyah, terus berkembang. Sampai santrè nèka 600, pas sèdhâ Abah. Ana'na sè lakè' ghun pèra' ghulâ. Tadâ' polè, pon. Langsung ghâgghâr ka ghulâ, Pak, pesantren. Ta' osa pèlèyan, bè. Langsung dhâddhi kèyaè ghulâ, Pak. Arè mon ana'na kèyaè, bè. Gendheng ta' gendheng dhâddhi kèyaè, Pak, ghulâ. Ontong ghulâ ta' dheng-gendheng ghâllu, Pak. Enten ongghuwân. Èsèko nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la mèller dhâri bengkona bhâi ètompo'è bengko. Kan bânnya' kèyaè matè dhâ-ngodâ sè tènga' rèya. Rombongan sana sèdhâ kèyaè, Kè Sattar sèdhâ. Bersamaan dengan itu, Kiai Hasan Huda, saarèna pas tello'an sèdhâ sè kalaru. Ghulâ persis teppan bâdâ neng Sungai Kapuas. Ghulâ pidato Pontianak. Musleh Adnan nè, alè' kellas ghulâ dhimènèpon, "Ca', bâdâ dimma bâ'na, Ca'? Kok bâdâ è Pontianak?" "Bâdâ apa?" "Kè Sattar sèdhâ, Ca'. Kè Hasan Huda sèdhâ." Pas nangès Musleh nèka ghulâ, Kè Musleh Adnan. "Tè-ngatè, Ca', yâ. Padâ mabâli ko' bân-bân." "Enjâ' mongko, ko' kala buru ka Kalimantan satèya, è kongko." "Bâ'na tè-ngatè semma' jiyâ Jember bân Madhurâ jiyâ kongko." "Bâjâ ko' nako', Ca', è ko' bâi enjâ'." Èsèko nyaman dhâddhi kèyaè. Iyâ, mon ghi' bâdâ Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, ghi' bâdâ Kè As'ad Syamsul Arifin, ghi' bâdâ Kè Hasan Seppo Genggong, ghi' bâdâ Kèyaè Tabata, Banyuanyar, Lân-Bulân rèya, ghi' masana bâdâ Kèyaè Lu'-Ghulu', Bângaseporo, doktrin rèng towa mapan. Jhejjhel ka ana', mondhuk, Na', yâ, ka pesantren, bâ. Cari barokah, Na', yâ, mon konana nyarè, bânnè nyarè cerdas. Beda cerdas bân barokah, yâ. Orèng cerdas ta' tanto bhâghus. Bhender napa bhunten? Abah, sè matompes pèssèna naghârâ ri'-bâri' ro bânnè rèng gendheng, ro. Orèng gas-cerdas, ro. E-KTP 6,7 triliun. Ghemmet. Jiyâ mon rèng cerdas. Tompes bâdâ sè mèlo sakalè, bâ. Onèng satriliun biyân bârâmpa? Kaulâ ta' onèng ghi' bârâmpa satriliun. Kaulâ ollèna konjhângan è po'-tompo' ta' dâpa' samiliat kan. Bâri' la rogi ko' dâri Banyuwangi. Anyama Pak Sulis dâ' iyâ. Ètengghu 30.000. Abbâ, masa' ko' dâri Banyuwangi bâri' 30.000? Berarti sala, sala amplop. Ètè'-dântè' mon kaulâ. Mesti nelpon dhâggi'. Mangkana tadâ' nelpon sampè' satèya. Masya Allah. Iyâ la dinna', la kan èkabâlâ engko' è dinna' tako' sala kèya marèn. Masa' samènggu sala malolo rè, Pak? Para hadir, para rabu, coba lihat. Kèyaè rè bânnè apa, Pak? Mon konana cari barokah, Na'. Karena barokah yang dicari, kata-kata orang tua selanjutnya, jhâ' alabânan ka ghuru, Na', yâ. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Sakonè' èlmona kor manfaat barokah. Enjâ', insyaallah nyaman molaè paghi' bân. Yâ, mon konana. Sè la dâpa' ka peringatan kedua, jhâ' ngèco'an è pesantren, Na', yâ. Pas nyapcap aèng mata rèng towa rè. Makè engko' malarat, Na', makè engko' mèskèn, Na', pantang dimalèng bâ'na. Mon pas bâ'na ètemmo ngèco' è pesantren, èsabâ'â dimma tang mowa, Na', ka masyarakat. Nyapcap aèng mata rèng towa rè. Sampè' ana' rè tako' ongghu mon konana. Ghulâ è compo' nèka masa almarhum, è adâ'na pondhuk nèka bâdâ kan pao rajâ, Pak. Sampè' sa'-massa' èbungka, ramè-ra èbungka, sèttonga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Bâdâ pao ghâgghâr ka'dinto, Kèyaè. Empa ghulâ sennyom, "Na', kakan, mon bâ'na dâ' kakan, halal, ridha ko', yâ, mon konana." Mangkèn ghulâ pon sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ghulâ ta' molong pao sakalè mangkèn, Pak. Ghu ma' ler-meller dâllu. Rombongan naè' ka attas pao. Kapètto, kabâllu. Pas nyambi bujâ, Pak. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng èkarojhâk dâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ko' dâ' tako'en rèya. Ghulâ dâteng onjhângan bâdâ santrè naè' pao. Langsung toron. Duding, "Cong, mè' èkarojhâk, Cong." Jhâ' ghellâ' rèya sèttè. Saè, Kè, colo'na saè bân èkongko'. Ma' kèyaèna ta' pamèlo bân dâ' remma. Arèya na'-kana' moralitas sekarang. Bahkan para rabu, mon konana ghulâ la enga' bhâi ghi' masa almarhum. Mon la kèyaè naè' ka masjid, wallahi, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa hubungannya cerdas bân mateppa' sandal? Ya, gak ada. Kalau orientasinya itu kecerdasan, ya ndak ada hubungannya. Tapi karena dulu orientasinya itu barokah, ma' ghâmpang kèyaè toron dâri masjid, moghâ-moghâ sè la molè ka masyarakat èpaghâmpang ibâdâ bân lalakonna sareng Allah. Itu dulu. Mangkèn tadâ' pon sè mateppa'an sandal. Din ghulâ nè sandal, bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè' nè. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân na'-kana'. Dhu masa ajhâlân dhibi' sandal. Jhâ' salèntarèn ka adâ'na pondhuk dâ' sè ngaghur na'-kana'. Sapa? Sapa sè mè' sandal? Korang parèksa kèya. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal. Dheng-magendheng sala dhâ. Mangkana ghulâ teppa' entar ka Pontianak bâri' alhamdulillah. Ghulâ toron dâri masjid, pas bâdâ sè mateppa' posisi. Sapa mateppa' tang sandal? Abdhina, Kèyaè. Dâri dimma, bân? Pacarron, Kèyaè. Malandingan Situbanda. Tegghu' bângon. Bagus, Na'. 8 taon ko' dhâddhi kèyaè dâ' sè mateppa'an tang sandal. Èenca'aghi ka rèng seppona neng akhèrat. Na'udzubillahi min ta'. Teka'aghi ongghu, Pak. Sa', bagus. Kèng copèna pas ka mowa bâ'na, dhi. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma, kan tegger becca mowana kèyaè. Ngo'-congngo' mè' la kalènger apa kèyaè. Sot, Na', sot. Cot. Sot. Cot. Ambu la, cot malolo colon, Bang. Nangès kèyaè lem-malem. Entar ka masjid, adu'aaghi santrèna, "Ya Allah." Tatkala orang sudah pada tidur, kiai bangkit dari tidurnya. Dan dia yang dipikirkan hanya anak dan santri-santrinya. Èangka' tanang bân kèyaè, "Ya Allah, Pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Eccot malolo colo'na, ya Allah, bhender. Nangès, Kèyaè. Sampè' subuh ta' tèdung. Ra'-para' subuh, Kèyaè, katon du. Untuk mempertahankan waktu yang mustajabah ta' asarèn, Kèyaè. Aghâbây kopi dhibi', Kèyaè. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' eccot. Bâh, ma' ta' tèdung, mon, Cong? Ta' ngèdhâ abdhina, Kèyaè. Masya Allah, ko' jârèya du'aaghi bâ'na, nyambung bâ'na. Dâ' na', bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad. Ènom, yâ, sakonè', yu', tang kopi, moghâ-moghâ cerdas. Ènom, sakonè'. Èpaghemmet kopina Kèyaè Dasep. Ya Allah, ma' èabi', na', malè cerdas, Kè. Colo'na ma' cerdas, bât. Engko' mèlo sa'arana. Rogi malolo. Kalagghu'na ètes polè, sot. Cot, ada. Ngabi' sagelas bânjila. Sot, cot. Tok, tot. Baca, bah, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 4 taon, 5 taon è pesantren pas alim. 5 taon, 4 taon, bah, mapan maca Qur'an berkat perjuangan ulama dan para kiai. Alhamdulillah. Jujur, Bu, mon pèyan andi' lakè pas bisa ngimamin, senneng napa bhunten? Jujur, Bu, mon pèyan andi' lakè pas bisa ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Kobâsana. Sè binè' jhâ' santrè imamè, Ka'. Iyâ, Lè'. Sawwu i'tadilu, fa inna taswiyatas sufufi min iqamatis shalah. Paloros, Lè', paloros. Sè binè' loros bân sapa? Iyâ, adâ' orèng sakalè è budi. Ma' terrenga Imam Masjidil Haram bân. Pas takbir sè lakè'. Allahu Akbar. Pas teppa'. Sampèyan pastè jembhâr sebagai istrinya. Ya Allah, èsambi ka sowarghâ ko' bân lakè. Bismillahirrahmanirrahim. Subuh, makè mattowana jâgâ, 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 wa, manton ngimami la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Sè sossa mon andi' lakè patah tawa bhâjâng. Imamè, Ka'? Iyâ, Lè'. Pas nèkang. Pas iku. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè." Mon ta' nèkang arè. Mè' kèng la bâdâ ghuntengnga lang-malang apa ini. Bâdâ sè dâ' iyâ, Pak. Ètampè nga' rè bâdâ. Pas cè', iku. Rè, mon capo' angin, abâs. Kèra sè nongngep, Pak, bhâjâng. Kan ka pesantren kadâ'. Ajhâr kadâ'. Ada kaifiyah, ada tata krama. Bagaimana cara-cara sholat, pelajari dulu. Nah, praktek sholat. Arè kan molotan. Ngènga'è ajhârânna Kanjeng. Nganalè, sè budi nganalè. Ayo, bâs, praktek takbir. Bânnè neggu' mik, nga' rè ngasolat bânnè. Ma' ngabâs mik malolo malè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, ta' osa, ta' osa mik. Bo', ebo' sessa', bo'. Tang dhi' sabâ' dimma jiyâ padâ ghi'. Ta' osa mik. Arè ko' ngangka'a tanang ko' sadhâjâ. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempollè loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi mon atakbir, Allah. Mon ètarè' ka budi apa lagi? Ghân kopèng, jempollè. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, gak ruwet. Mon nè'-binè' ta' padâ jâ, angka' sakonè', srat, angka' tanangnga. Tegghu' jâ, mè' aghâlindhing ka bâbâ dhâggi'. Iyâ. Oke, lagi. Ta' osa tèghâr tong-marètong. Arapa? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga' rè. Sè ta' acaro ka bân malaèkat. Allah. Aduh. Ruwet, Pak, ruwet. Ada yang terlalu enjoy. Bâdâ sè santai ghâllu pas sholat. Allahu Akbar. Arèya polè. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar ma' ta' ngakan kadâ' orèng rè. Sè pelleng-pellengen mon andi' manto ta' tao atakbir kan. Cong, imami, Cong, can emban. Ghibâ. Salambâna berjamaah, Ibu, dipèding-duding bân mantona. Bâ, bâ, paloros, bâ. Can emban, ko' cè' la ta' loros, Cong. Ko' la towa. Paloros. La ngètèk terros maloros emban. Padahal sè maksod loros essapna, bânnè bughi ghâmbâna bânnè. Mangkana sè la atakbir mantona. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè masjid." Mon kèra-kèra ta' patè bhendher ngajhi, soro jhâ' ngimami. Syarat menjadi imam, lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Aqra, bacaannya harus bagus. Bitajwid wat tartil, ada nada panjang pendeknya ayat, fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, la, ra teppa' ka ghin. Nyamanan dhâddhi makmum. Ar-Rahmanir-Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amin, ancor. Mangkana dâ' remma, didik anak agar paham ajaran agama Allah. Anapa, Kèyaè? Karna ghellâ' can ghulâ, sampèyan matèya. Orèng sè la matè, Pak, tadâ' règhâna, Pak. Sè soghi èpendem, pejabat èpendem, kèyaè èpendem kabbhi. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah manusia dicipta oleh Allah Nabi Adam, ke dalam tanah manusia akan dikembalikan. Bhender napa bhunten? È ka'dinto mon matè bhendem. Jhâ' mè' sabâ' taskan pao rèya mon matè. Semuanya akan kembali ke tanah. Kenapa? Karena mayyit itu artinya bangkai. Bangkai itu artinya apa? Batang, membusuk, semakin bau manusia itu, mon pas ta' èbhendem. Kan mon dhâggi' saarè samalem dhuli bundu' kopèng, ghi. Sompet ka kapas, èlong sompet ka kapas. Kenapa? Aromanya sudah kurang bagus. Kan dhuli bhendem, Bas. Sè mampu menahan aroma busuk, ya tanah cuma. Kalè tana padâlem, bhendem, buru. Atotop bâu rèya. Mangkana bâdâ cara nangalè kobhur rèya. Sè berdirian orang normal dan satu bastoh. Buru bisa. Mon pas neng saparo ghân tabu'. Bhendem nèko ma' neng tabu', sobung, mesti èlang mayit. Kenapa? Akan dimakan oleh binatang-binatang buas. Kenapa? Tercium baunya itu masih. Karkar kok. Mangkana kodhu dâlem. Orèng sè la matè ghemmet, pas. Mon sapè matè neng talaga, ghi' bâdâ sè mellèya, Pak. Kenapa? Kulit sapi laku. È Jhâbâ, sapè matè èbelli bân orèng. Kolè'en ro paju, sakilo 16.000. Ya, mon sapè ghi' bâdâ règhâna, mon embiyan matè. Sèra sè mellè kolè'en biyan? Èghâbâyâ hadra dhin biyan. Ètebbhu duwâs padâ sakalè. Dâ' règhâna mon orèng, Bah. Mon sapè èbelli, sè la matè ro, makè sapè ta' pernah kaos soko, ta' pernah sapatuwân, coba kettok kokot, ghântong è pasar. Laris, paju mon kokot sapè. Kenapa? Karena kokot mon èkellah, jiyâ bisa dhâddhi kèkèl. Campur bakso, bakso kikil, campur soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, pos-pos kokot jiyâ nyaman. Arè mon dhin sapè. Coba mon empiyan matè. Sekali-kali uji nyali keberanian, kettok ghânto'ot jiyâ. Ghântong è pasar. Jhijhir bân to'odhâ sapè, Pak. Kemma ghârus to'ot sampèyan bân to'ot sapè. Ta' laku, Pak. Ghi napa bhunten? Colo'en sapè, ro. Makè la bibirra bânnya' osengnga. Mon èketthok bibir, ro, pas èrebbus, dhâddhi cingor, campor rojhâk, rojhâk cingor. Jhilâna sapè rowa, mon èketthok, bestik lidah, separo lidah, 70.000. Larang mon colo'en sapè. Colo'en Kè Malik. Makè la pidato malolo, rè. Coba mon matè kerra' bibir Kè Malik, yo. Rebbus, campor rojhâk. Patabâr ka rèng Telaga Nyuwates. Ya, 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 congor Kè Malik, rè, congor Kè Malik. Sapa sè ngakana? Arè colo'en kèyaè, Pak. Ta' paju. Napa polè colo'en biyan ngabbhi, Pak? Mara jhâ' mèkkèr tang colo' malolo. Terakhir, bunto'en sapè. Bunto'en sapè ro makè apolong bân calathong. Arowa mon èketthok, èrebbus, sop buntut. Kalau di Malaysia, kok ta' nemmo sop buntut. Ghulâ pidato Damansara, ghulâ pidato neng è Petaling Jaya, PJ 4, neng Kuala Lumpur. Ghulâ ngoca', "Ayolah carikan saya." "Kè suka menu apa?" Saya bilang, "Sop buntut." "Gak ada sop buntut di Malaysia, Kiai." "Coba saya lihat menunya." Tèngghu neng kedai-kedai. "Ya, sup ekor ini, sa." "Ya, ini, èkongko'. Ini sup ekor ini." "Lo, sampèyan buntut?" "Ya, ekor bunto' padâ, èkongko'." Bâ'en ma' bhântari malolo molaè ghellâ'. Akhirnya keluar ongghu, "Iyâ bhender, sop buntut, ya, sup ekor jhâ' neng Malaysia." Larang bunto'en sapè, Pak. Maaf, Bu, ghi' kalabân ta' bân lakè'an. Pak, Bapak, Empèyan kan andi' kèya bunto', kan? Mara sè omah ta' tao, Pak. È lem sarong jiyâ kan bâdâ. Coba palè' ka budi jiyâ. Bâh, ajâriyâ bunto' jiyâ. Mon dhin sapè kan buluna è bâbâ. Mon sampèyan nyangsang ghi' neng è attas. Coba jârèya mon matè, tok-kettok coba. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin biyan. Iyâ, mon sè rajâ, lèma kerra' berarti dhin biyan. Iyâ, mon sè kènè', sakerra' satengnga. Sabâ' ka tobung. Patabâr ka orèng, "Ya, sup ekor, sup ekor." Sapa sè ngakana? Jhâ' dhin biyan ghi' ta' èkella celleng bâtto nga' jârèya dhin biyan. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Allah tidak melihat harta kekayaanmu dan pangkat jabatanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Itu yang dinilai, amal. "Inna wa'dallahi haqqun." Sesungguhnya janji Allah itu benar adanya. "Wa inna azabal qabri haqqun." Siksa kubur itu benar adanya. "Fa innal mauta haqqun." Kematian itu benar adanya. "Wa inna azaban nari haqqun." Siksa neraka itu benar adanya. "Wa inna su'ala Munkar wa Nakir." Dan pertanyaan Mungkar Nakir haqqun, benar adanya. Mangkana abâ' pon ghi' odi' torè pamapan ghi, Pa', Bu', ghi. Empèyan, bilâ bhâi sè lakè' mènta, berri'. Enjâ' kabâlâ rè. Tanggung jawab rèng binè', pelayanan. Kapan saja dibutuhkan suami, servis harus memuaskan. Rèng lakè' apa kewajibna? Semua. Ayyat'amaha idza ta'ima, makan tanggung jawab laki-laki. Minum tanggung jawab laki-laki. Aksesoris perhiasan tanggung jawab laki-laki. Mon sè binè' sakè', bawa dia ke dokter, tanggung jawab laki-laki. Mangkana opènè sè binè' mon toro' raddhinna. Ghulâ ma' nyaè andi' ana' pa'-empa', pon. Sè sèttong nèka ana' ghulâ akabin para' andi' ana', berarti ghulâ para' dhâddhi emba, kompoy, pon. Tapè coba empiyan, ma' nyaè sayang ta' noro' mangkèn. Makè la andi' ana' pa'-empa', persis na'-kana' SMA kelas 2 rowa ghi. Arapa? Kè Malik ta' pernah ghighir. Bân ghulâ ta' pernah nyoro atana' ka ma' nyaè, molaè akabin. Karena itu tanggung jawab saya. Bâdâ remma mon ta' atana' ghi. Iyâ, bungkuskan nasi istri. Dâ' remma mon ta' atana' ghi. Bawa dia ke kota. Katakan kepada istrinya, "Pilih, Dek, restoran mana yang kamu suka. Aku suamimu, Dek." Itu laki-laki yang bagus. Bener apa bhunten, Bu? Ya, lo' sè lakè' mon è bhântè, Dek. Tanggung jawab rèng lakè' nafkah. Mon ma' nyaèna ghâbâyaghi ghulâ kopi, ya ndak apa-apa. Asalkan dia sendiri rela. Tapi kalau tidak, aku yang buatkan dia kopi. Ongghuwân, Pak. 26 taon ghulâ akabin, ta' pernah èpatana' ma' nyaèna. Arapa? Berkat roko' bânnya' bân malem. Ollèna konjhângan, palèng èghuring ghu, Ma'. Kan ta' tana' mon èghuring. Dâ' iyâ, dhâddhi rèng lakè' paraddhin, nè'-binè', percantik diri Anda. Karena andelna sampèyan bhâdhân. Kullu bud'atin shadaqah, bahwa setiap apa yang ada pada tubuh ibu bisa disedekahkan kepada suaminya. Ghânèka ghânjhârânna sampèyan, pon kan paraddhin dhâddhi rèng binè', karroyahin, bagaikan bunga-bunga. Dhâddhi rèng binè' rèya cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itu perempuan. Bibir jiyâ pamèra mon bâdâ sè lakè', yu. Sèngghâ sè binè' takerjhât sè lakè' mon ngabâs binèna. "Ya Allah," sè mon ngabâs bibir. "Ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir ko jhâ' buah naga, kala para' èkombi' bân sè lakè' jiyâ. Dâ' iyâ jhâ' neng dâpor mol. Dâ' marè, dâpor, Ka'. Kalowar, ah, ko' padâ tengnga lako. Ya, ngoca' sambel, Ka', ta' marè. Salèntarèn ka dâpor bân sè lakè', "Ya Allah, maènga' Bu Tomang bibir jiyâ, Lè'." Sapa sè ngejjhu Bu Tomang? Nè'-binè' kodhu raddhin, parfumin bhâdhân, yu. Karakter suami pahami, mon terro rajâ ghânjhârânna. Karna rèng lakè' mon bâdâ sè lakè', rèng lakè' rè senneng ka lè'èr, bâdâ. Bân arè sè binè' èciom lè'èr. Tèghâr ngop-nongngop ka jamèja ro sè binè'. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Bâdâ sè ta' andi' lè'èr, kopèngnga sè rus-durus malolo bân arè. Mangkana pahami, karakter suami pahami. Bâdâ sè ta' andi' ka kopèng, nyorsor ka kalèncapna malolo bân arè. Ngop-nongngop ka kalèncapan. Lah, dâ' remma sè bhender, parfumin kabbhi. Pan-apan sè kèra-kèra èciom bân sè lakè parfumin, semprot. Lè'èr semprot, kalèncapan jiyâ semprot. Mè' èkennèng pentang bân sè lakè. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Mangkana semprot ka parfum. Monteng, semprot. Karna rèng lakè kadhung ngamok ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Èsot-kosot, "Ya Allah, ma' cè' lembon bân." Aghellâ' sè binè', "Bânnè, Ka', jiyâ monteng, Ka', bânnè mowa, Ka'." Ambo tabâlik kok, la ghellâ' tabâlik bâlâ. Astagfirullahaladzim. Tabu', semprot, mè' kennèng ciom. Bâbân tabu', semprot, mè' kennèng ciom. Lah, mon la èsemprot ka kabbhi, terantisipasi. Makè empèyan ta' ngèdhâ sè lakè dâteng, pas èciom lè'èr empèyan, aromanya bagus. Sè lè parfumin, aroma apel. Èpentang kalèncapna èciom, eks strawberry. Nongngep ka monteng, bu nangka. Sia. Suami mana yang nggak suka? Èciom tabu'na, bu durin. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, bâ neng jârèya. Èkaloppaè ta' èparfumin. Arèya èkabâlâ. Kenapa? Berdasarkan survei, nè'-binè' talaga rè bânnya' adhândhân, mon bâdâ parlona tatangghâ. Mon bâdâ parlo neng Arab Wing, baju-baju yang terbaik yang dipakai, bhender napa bhunten? Parfum èangghuy, lipstik èangghuy, akhèrra sè tao ka din-raddhinna tatangghâna. Tapè molè ka bengkona, baju yang terbaik dilepas, daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Iyâ bhender batik, kèng la dâ' ghâmbhâr ghi' èpangghuy. Arowa mon bân sè lakè', mon kalowar parfuman. Sè la tèdung bân sè lakè', remason sè kor paghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Caplang mon jâ' kaè." Orèng la kalènger ghi' ngoca' caplang. Ta' mon teppa' ka èlong ngedep-kedebbhân. Mon teppa' ka sèlem sarong. Ta' pas dâ'en, game over, ya, Pa'. Paè kepayan sarè bhenteng, ya. Mangkana dâ' remma, Bu'. Empèyan paraddhin, ghi, Bu', ghi. Mon parlo, berri' sido. Ma'nya ini berri'. Belukot dâ' mata nèka. Paghâdhung sè nèka ghâruwa. Pakonèng emmas. Bulun matan pas kampè', crapat, meltas ka attas. Salabâna sè lakè' dep-kedebbhân biyân. Persis no'dhâs rowa bân arè ka bârâ' ka tèmor. Senneng nga' jârèya. Pong ghi' odi', karna sella matè empèyan ta' kèra dhândhân polè. Èkabâlâ ghi. Pa'-bapa' dâ' kèya, jhâ' amèmpè empèyan andi' binè raddhin mon bâlânjhâna korang. Rèng binè' rè sè bisa raddhin, glowing. Rajâ biayana jiyâ, mapotè bhâdhân jiyâ. 350 jiyâ samènggu jiyâ, dâ' sakalè, Pa'. Potè, Pa'. Bagus, ta' patè alako sè binè'. Ta' arapa. Kan sè binè' sè nyèyoma ghi' empèyan, sè aghellungnga ghi' empèyan, sè nè'mat ghi' empèyan. Bhidhâ, Pa'. Beddhâ' jhubâ' bân sè mapan, deh. Mon sè mapan, makè 3 arè 3 malem, mandi, araop, pagghun ro'om. Mala jeddhing sè noro' ro'om. Bhidhâ bân palèkkèran. Pa' èbu lè pa' bundu' sè potè. Èsabâ' kalèpèr, pa' ècek-kocek di potè. Sè lè korap kamowana karè tè'-potè'na matan malolo. Sè lakè' alonca', "Ya Allah, pocong, pocong." Sè binè' koca' pocong. Mangkana dâremma, paraddhin, Bu'. Salebbina dhâri jârèya, ibadana ka Pangèran. Ana' patao ngajhi. Kenapa? Karena tatkala kita mati, tidak ada lain andalannya kecuali pertama, waladin solihin yad'ulah, anak yang soleh yang bisa mendoakan orang tua. Enga' apa jembhârâ almarhum. Alhamdulillah, Ruji satèya, Muhammad Ruji. Ngaholen, bâdâ sè nyèbu, dâpa' kabbhi ghânjhârân dhiyâ. Ummati ummatun marhumah. Takarejjhâ' dhâggi', ya, bâdâ kèrèman dhâri ana'na bâ'na. Ya, bâdâ kèrèman dhâri kompoyya bâ'na. Èbâghi bân malaèkat. Alhamdulillah. Kal ghariqil mughawwis. Orèng sè bâdâ kobhur rèya padâna orèng sè tèsellem. Ngap-kalengngapan neng kobhur rèya. Cè' ontongnga pas bâdâ orèng sè nolong. Enga' apa jembhârâ ghâr tarèma. Sapa orèng sè ngaholen rèng towana ta' kèra malarat. Mala bâ'na jârèya paghâmpang rejekkèna bân Allah. Moghâ-moghâ èberri' pintu pembuka, èbâles bân Allah ad'afan mudha'afa dengan balasan yang cukup besar dari Allah Subhanahu. Moghâ-moghâ èkatarèma. Apaan sè èkatarèma? Iyâ pidatona Kè Malik, ketika ada manfaatnya ka empèyan. Iyâ sedekana Pa' Ruji, berkat kakanan kabbhi rèya, kabbhi rèya dâpa' berbentuk pahala di hadapan ahli kubur yang ada di sana. Èkabâlâ bân malaèkat kabbhi. Ya, kèrèmna, ya. Bânnya' sè dâteng èbun orèng. Sè maca istighfar ghellâ', tahlilan, hallala bânnya'. Èbuntu' dengan kain merah yang berbentuk pahalanya, bân empèyan senyum, "Alhamdulillah, tang kompoy enga' ka engko'." Dhu enga' apa ngennes rèng towa, mon pas tadâ' kèrèman sakalè. Ngabâs sè laèn èkèrèm, ngabâs sè laèn èkèrèm. Pas ana'na ta' ngèrèm pa-apa sakalè. Mala dâteng nyambi gitar ka attas kobhurna. Pas ètegghu', pas èsneppan. "Dengarkan lagu baru saya, Papa." Pas ètegghu', pas èsna. "Hidup penuh liku-liku." Dan malaikat èlèng-lèng bân bâgi. Lihat di keterangan kitab. Makè bapa'na rampok, malèng, bajingan sakalè. Tapè ana' èpamondhuk, sèttong sa'at pas ana' ngajhi, "Assalamualaikum ya abi, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Pas asèla è attas kobhurna empèyan, pas ngajhi, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Malaèkat pon ngamok ka empèyan. Jelas empèyan èsèksa pon, karna amalla, tapè bâdâ ana' empèyan ngajhi. Malaèkat mundur, Pak. Èding-duding, dan ontong bân dhi' ana' tao ngajhi. Ontong bân. Jhâ' sakèng tadâ' bân èolèng kok bân sè kabbhi rèya. Empèyan enga'na pajembhâr paghi. Alhamdulillah. Ngèdhing empèyan. Empèyan ngèdhing dhâggi' ka ngajhina ana' è attas. Alhamdulillah, Cong. Jhâ' dina kok, Cong, ngajhi, Cong. Ngajhi bân è attasna kobhur rèya. Arè mon dhi' ana' sè bisa ngajhi, alhamdulillah. Karna bâdâ sot-kosot dhusa nèka bâdâ, Pak. Ya, jhâ' sakèng dhusa ta' bisa kosot, naraka kabbhi empèyan pon. Sapa orèng sè ta' andi' dhusa? Empèyan kabbhi orèng, kan? Tamaso' ghulâ orèng, kan? Pastè mon orèng andi' dhusa. Sè ta' andi' dhusa ghu Pa' Kanjeng Nabi. Mon sè laèn nè pastè andi' dhusa. Sot-kosot dhusa pertama apa? Iyâ, solat sè lèma bâkto. Makè la bânnya' dhusa kèng solat pateng empèyan istiqomah, ghi' takosot ka solat. Ngala' wudu, ngelontor nè' sakonè' dhusa ro. Empèyan ngabâsân rèng mandi. Ro ngala' wudu, tadâ' ro. Asolat, tadâ' ro. Sènga' rowa-rowa. Mon sè jâ-rajâ dâ' remma? Iyâ, bân minggu sot-kosot arè apa? Solat Jumat. Apa polè sè bisa ngosot dhusa? Iyâ, zakat, sedekah. Napa polè, ghi? Iyâ, pasa bulân Ramadan. Malèng, rampok, bajingan sakalè. Tapè ghi' endâ' apasa bulân Ramadan, ada harapan dirinya èsapora dhusana sareng Allah. Mafia la, rampok. Ra'-para' Ramadan pas ngoca', "Ya Allah, èpadâpa' polè ko', èpadâpa' polè ko' ka Ramadan. Pas nyapcap aèng matana sè jahat malèng rampong. Duh, èberri' kasempadhân ko'. Berarti ko' ghi' èberri' sempat taubat ka Pangèran. Pas nyapcap aèng mata ngoca', "Wallahi apasa'a ko' taon satèya. Wallahi engko' atarawiya taon satèya. Wallahi ko' ngatammaghi Qur'an taon satèya. Tebbusna engko' meller salama sataon." Ètè'-dântè' Ramadan. Karè 3 arè, karè 4 arè, jhân jembhâr. La lè-mellè la, mellè korma apa'an, cè' niyat apasa. Malem Ramadan, kan arè bos mafia, ètompo' kabbhi, Pak. Ca-kancana sè malèng bân rampok kabbhi, pas apidato katowana. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," ca'na na' buwâna. "Saudara-saudaraku, sesama maling dan rampok yang saya muliakan. Aku bangga dengan kalian," ca'na katowana. "Tompes dâ sapèdana orèng jhâ' bâ'ân kabbhi rèya bâri'. Tompes mobil-mobil orèng jhâ' bâ'ân kabbhi rèya. Tapi khusus Ramadan besok, steril, tidak ada kata mencuri lagi, tidak ada perampokan lagi. Amankan Ramadan, amankan orang yang tarawih, sabâ' jhubâ'na engko' bân bâ'ân padâ terro maso' sowarghâna Allah." "Siap, Bos," ca'na na' buwâna kabbhi. "Oke, ketemu di masjid besok, tarawih bersama." Arè mon ghi' bânnya' rèya rampok rè ghi' bâdâ pertimbanganna malaèkat. Ah, masih mapan ghi' orèng rè. Dhu arapa? Kalaghuna pertama kali maso' pas Ramadan, pas matè katowana. Ghi' ta' apasa kana matè, maso' ka hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sapa orèng sè jembhâr maso' Ramadan? Jembhâr niyat apasa la. Niyat kabbhi nèka kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah Ramadan, kèng pas matè, jiyâ. Dâlem harramallahu jasadahu 'alan niran. Maka Allah mengharamkan jasad mereka untuk disentuh api neraka. Selamet ghi' nèka, Pak. Selamet ghi'. Alhamdulillah. Apa polè apasa? Kèng duwâ' syarat mon terro sampèyan maso' sowarghâ, jiyâ. Dinah makè rampok malèng bajingan. Duwâ'. Sèttong dâ' akebbi' maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Na. Sè nomer duwâ', jhâ' alabân ka ghuru, jhâ' alabân rèng seppo. Dinah makè rampok malèng bajingan, tapè bhâghus ka rèng towana. Ta' pernah èpanangis, bân arè èberri' makanan èbhu, èbâcco soko, èsuapin dia setiap hari, sampè' embu' nangis. Iyâ, na' bhender salametta. Di ujung kematiannya, terkadang anak itu akan menjadi orang yang husnul khotimah. Karena doa orang tuanya. Dinah makè la kèyaè, pejabat la, soghi orèngnga, tapè segghut nangtang ka rèng towa, segghut menyakiti orang tua, apa polè sampè' nyapcap aèng matana rèng towa, èpanangis malolo. Maka dikhawatirkan mereka di ujung kematiannya menjadi orang yang su'ul khotimah. Na'udzubillahi min dza. Torè pon maca la ilaha illallah. Hadiahkan kepada almarhum yang telah disebut barusan, para almarhum almarhumin. Nèka bânnya' nèka. Al-maktub fi hadzal qirtas kulluh. Malaèkat tao, Allah tao. Sadhâjâ amal bhâghus moghâ-moghâ èkatarèma. Sadhâjâ dhusa-dhusana moghâ-moghâ èsapora. Sè hadir polè. Usuluhum wa furu'uhum. Bângaseppo ghulâ bân sampèyan kabbhi. Moghâ-moghâ èsapora sareng Allah Subhanahu. Bâca'na nga' nèka. La ilaha illallah. Bisa, ghi? Ngèrèng asareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng sareng. La ilaha. Muhammadur ibadallah, rijalallah, awisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asanallah bifadlillah. Sareng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ana' poto ghulâ bân sampèyan kabbhi, moghâ-moghâ dhâddhi ana' poto sè soleh-soleha. Wa ya aqtab wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur. Angka' tanang sadhâjâ sè hadir, moghâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Terus doa, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'ti wa awsil sama qara'nahu min surati Yasin, wa mastaghfarnahu biqauli astaghfirullahal azim, wa ma hallaunahu biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa ma shallainahu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ma hadhihi sadaqah kullu hadiyatan wasilatan ila almarhum almarhumah al-maktub fi hadzal kirtas kulluh. Irfa' lahumud darajat, wa dha'if lahumul hasanat, wa kaffir anhumus sayyi'at, wa adkhilhumul jannata mal abai wal ummahat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirah wa ridwan ala jami' ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma, Allahumma ij'al rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qubrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir salamettaghi, Ghustè. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir salamettaghi, Ghustè. Selamatkan ekonomi mereka, ya Allah. Tanèna moghâ-moghâ hasil, ya Allah. Dhâghângnga moghâ-moghâ lancar, ya Allah, barokah. Selamatkan dari berbagai macam bencana semuanya, ya Allah. Bencana virus corona, bencana gempa tektonik, bencana seluruh virus-virus yang ada di Indonesia, ya Allah. Ajunan yang Maha Menyelamatkan segalanya. Ya alima ma fis sudur. Wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya. Sè hadir samangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan otang piutang. Bâdâ sè sompek jhughân urusan keluarga, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan keinginan yang tidak terkabul-kabul, ya Allah. Malam ini berkat Maulid Nabi, dengan syafaat Rasulullah, bân ngaholèn para bângaseppo, moghâ-moghâ sè sompek èpajembhâr sareng ajunan, ya Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs sareng ajunan, ya Allah. Sè rajâ otang, gampangkan rizkinya untuk segera melunasi hutangnya, ya Allah. Sè èotangè moghâ-moghâ èbâjârâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' keinginan ka Mekkah Madinah, kabul hajat panjhennengngan malem mangkèn. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an rahmatika amman siwak. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Ya Allah, tetapkan hati dan jiwa kami untuk tetap berpegang teguh pada Islam dan keimanan kepada-Mu, ya Allah. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhiri perkataan kehidupan kami, ya Allah, dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meyakini Engkau adalah Tuhan kami, ya Allah. Nabi Muhammad adalah Nabi kami, ya Allah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة.